General Manager PT PLN Persero Distribusi Bali, Nyoman Suarjoni Astawa maosang, lingkungan saking setiman paumahan ring Kabupaten Buleleng durung ngamolihang listrik. Ring warsa 2018 puniki samian krama ring Bali karencanayang jagi prasida ngamolihang listrik. General Manager PT PLN Persero Distribusi Bali, Nyoman Suarjoni Astawa maosang, ring warsane puniki PLN jagi ngwangun jaringan sane anyar, mawinan ayah-ayahan sane kicen majeng krama sayan becik. Jaringan sane anyar puniki jagi kasalurang ring krama sane durung ngamolihang aliran listrik, pamekas ring pedesanan. Sane mangkin ring Kabupaten Buleleng wenten langkungan ring setiman paumahan sane durung ngamolihang ayah-ayahan listrik. Ring bulan Februari warsane puniki, PLN sane maprakanti sareng Universitas Udayana nglaksanayang pemetaan majeng paumahan krama sane durung ngamolihang ayah-ayahan listrik. Inggihan sangkaning nenten wenten jaringan, wiadin kantun ngambil listrik saking pisagaipun. Ring warsane puniki samian krama ring Bali karencanayang jagi prasida ngamolihang ayah-ayahan listrik. Kita targetkan 2018 ini seluruh masyarakat Bali itu bisa menikmati listrik. Paling tidak akses untuk menikmati listrik itu sudah ada. Tergantung mereka kapan mau menyambung. Kalau Buleleng masih, Pak, catatan PLN ada yang belum tercover? Oh, masih. Daerah mana saja, Pak? Ya, Buleleng itu hampir, kalau secara umum di Bali ya, semua desa sudah berlistrik. Semua dusun sudah berlistrik. Nah, cuma di dusun itu mungkin ada tiga, 10, apa, 10 masyarakat yang mungkin tinggalnya di puncak-puncak bukit itu gitu, yang kita kalau mau narik jaringan agak susah, tapi sudah menjadi komitmen kita, tahun ini kita akan tarik jaringan itu. PLN taler ngaptiang mangda ring selanturipun tarip listrik prasida katedunang. Silih tunggil pangupayaipun wantah malarapan antuk efisiensi, nees kawentenan prabea pokok panyediaan PLN, wiadin ngruruh pembangkit listrik sane murah. Sakadi antuk ngruruh pembangkit sane kapasitasipun agengan, malarapan antuk teknologi sane anyar.